Ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Roma Kapitulo 1. Siak ni Pablo, maysa nga adipen ni Kristo Jesus, ken apostol a pinili, ken inayaban ti Dios amang ikasaba iti naimbag a damag na. Nabayagan ngeng kari ti Dios daytoy na imbag a damag, anilanad kadagiti nasantuan a sursurat. Inaramat na dagiti profeta, anang ipakaammo iti daytoy. Daytoy na imbagadamag, iso ti may papan iti anak na, ni Apo tayo a Hesukristo. No may papan iti kinatao na, nagtaod iti kapututan ni David. No may papan iti panagtaod na iti Diyos ken kinasantuna, naipakita babaen iti naindaklan apan nakabalin, nga isu ti anak ti Diyos. Gapo iti panagungar na. Gapo kenkwana, inted ti Diyos kanyak ti gundaway nga agbalin nga apostol iti nagan ni Kristo. Tapno idalan ko amin at tao amamati ken agtulnog. Nairaman kayo di Roma nga inayaban ti Diyos, tapno agbalin kayo akukwa ni Hesukristo. Daytoy ti gapuna ang nagsuratak kada kay amin nga dadita Roma. Da kayo ngay ayaten, ken inayaban ti Diyos ngagbalin at tao na. Sapay kuma, taparabor kental na ti ited kada kayo ti Diyos, nga ama tayo ken ni Apo Hesukristo. Umuna-unay, agyaman na kiti Diyos ko, babaen ken Hesukristo para kada kayo amin. Agdindinamag ngamin ti may papan iti pamatiyo iti entero alubong. Masaksyan ti Diyos, apod no ti ibagbagak. Wen, ti Diyos apagsisirbiyak ti amin a pusok, babaen, iti panangikas kasabak iti naimbag at damag, maipapan iti anak na. Ammo ti Diyos, akanayon asilalagipak kada kayo, tunggal agkararagak. Idawdawat ko iti Diyos, ano pagayatan na, mabalin kumatlangan, ti bumisita kada kayo. Tamailiwak unay a kumita kada kayo, tapdo ibingayan kayo iti na espirituan a bendisyon, amang papigsa kada kayo. Kayat ko asawen, ngagtitinulong tayo. Matulungan kayo, babaen iti pamatik, ket matulungan dakmat, babaen iti pamatiyo. Kakabsat, kayat ko ang maamuan nyo kuma, anamin adun a pinanggep ko ti sumarungkar kada kayo, ngem addalata makalapad kanyak. Tarigagayak ngamin nga addamit kuma mapasurot ko kada kayo, akas iti kaddadag iti hintel, ang napasurot kon. Adda rebengek kadagiti amin at tao. Grego man, winuganggan naet, kadagiti addaan adal wenno awanan. Isot gapuna nga gagarak amang ikasaba iti naimbag adamag kada kayumet ngagnaet di Roma. Nananay ti panagtalik ko iti Ebanghelyo, ta isot pan nakabalin ti Diyos amang isalakan kadagiti amin amamati. O muna kadagiti Hudyo, kastamet kadagiti hintel. Ta ipakaammo ti Ebanghelyo, ati panang palintag ti Diyos iti tao, mangrugi iti pamati, ket agpatingga iti pamati. Kas kuna tinasantuan asurat. Agbiag to ti pinalinteg ti Dios, babaen iti pamati. Manipod langit, impakamo ti Diyos no kasano nga ukumun na dagiti tattao, gapo iti amin abasol, ken kinadakes nginaramid da. Gapo iti kinadakes da, lapudan da ti pannakaipakaammo ti pudno. Dusaan ida ti Diyos, tanalawag kadakwada, dagiti mabalin nga amwen maipapan iti Diyos. Tati Diyos metlaeng tinangilawlawag kadakwada. Manipod pay iti pinarswa ti Diyos daytoy lubong, ti agnanayon apan nakabalin ken kinadyos na, uray saan a makita, mabigbig ken nalawag a makita, babaen kadagiti gapuanan na. Isot gapuna, apulos nga awan ti mabalinda a pagpambar. Ammuda ti Diyos,
ngem di da agdayaw wenno agyaman kenkwana kas may parbeng. Nagbalingkit di nga ubaw ti panagpampanunot da, ket sipnget ti linaon dagiti isip da. Kun kunada a mamasirib da, ngem maagdamot. Sanda nga agdaydayaw iti Dios adi matay, ngem agdaydayaw da kadagiti ladawan ti tao a matay, wenno tumatayab, wenno ayop, wenno agkarkarayam a parswa. Gapu iti kasta a kinamaagda, binaybayan ti Dios ida nga agaramid kadagiti narugit at tarigagay ti puso da. Ket nakababain tar aramiden da iti maysa ken maysa. Tinalikudan da ti kinapudno, may papan iti Dios, ket patsyenda ti kinaulbod. Agdayaw ken agserbida kadagiti pinarswa ti Dios, asaan kitdi nga iti mismo anamarswa arumbeng aday dayawen ti agnanayon. Amen. Daytoy ti gapuna a binaybayan ti Dios ida kadagiti nakababain a kinaderrep. Uray ti babae, saanen a makikaita iti lalaki. Tilangen pada na a babae ti kaitaan na. Kastamet ti lalaki. Tilangen pada na a lalaki ti kaidaan na. Ket sumgedda iti kinaderrep. Nakababain tar aramiden da iti maysa ken maysa. Isut gapuna amadusa da akas kaikaryanda, gapo iti dakes nga aramid da. Agsipod tadibigbigen dagita at tao ti kinapudno maipapan iti Dios. Binaybayan ida ti Dios ngagpanunot iti dakes, ken agaramid kadagiti saan am iparbeng. Napnuda iti amin akita ti kinadakes, kinaagom ken bisyo. Naapal da, mammapatay da, mannakiapa da, naulbud da, ken managparpardaya da. Manarsarita da, agpipinadakes da, kagura da ti Diyos. Natangsit, napalangguad, ken napasindayag da. Nalaing dangag panunot iti adupay awagas ti kinadakas. Sukiren da dagiti naganak kadakwada. Awan babain da, di datong palen dagiti karida. Ket awan asi, wenno panangay ayda, kadagiti sabsabali. Ammuda ako na tilinteg ti Diyos, arumbeng a mapapatay ti kasta ti panagbiag na. Ngem aramiden dalata dagitoy, ket abuluyan dapay dagiti agaramid kadagitoy a kinadakes. Roma Kapitulo 2. Gayem, uray anya ti katataom, awan Apolos ti panggapwam amangukom iti sabali. No ukumem dagiti sabsabali, ngem aramidem met dagiti aramiden da, tabagim met lang ti ukumem. Ammo tayo analinteg ti panangukom ti Dios kadagiti agaramid kadagitoy. Sika amangukom kadagiti sabsabali, ngem aramidem met dagiti aramiden da. Ipagarop mo kadi amalisyam ti panangukom ti Dios? Wenno tagibas sitem kadi ti aglaplapusanan a kinaimbag, panagibtor ken kinaanos ti Dios? Awan dua-dua nga ammom amanang nga asi ti Dios, gapo ta ikalkalikagom na ama iturong ka nga agbabawi. Ngem gapo ta natangken ti panagululom ken nasukir ka. Nakarkaron to ti panakadusam, inton aldaw amay parangarang ti pungtot ti Diyos, ken tinalinteg a panangkom na. Gunggunaan to ti Diyos ti tunggal tao, kas may tutok iti aramid na. Adda ta tao anaanos nga agaramid iti naimbag, tapno magunod da ti dayag. Dayaw, ken biag nga awan patinggana. Itedto ti Diyos kadakwada ti biag nga agnanayon. Adda dagiti tattao at ilaeng bukod da apagimbagan ti sapsapulen da, ken laksiden da ti pudno, tapno soroten da ti dakas. Iti suor to ti Diyos kadakwada ti pungtot ken gurana.
agrigat, ken agtuok to ti amin at tao nga agaramid iti dakas. O muna dagiti Hudyo, kastamet dagiti Hentil. Ngem itedto ti Diyos ti dayag, dayaw, kental na kadagiti amin nga agaramid iti naimbag. O muna kadagiti Hudyo, kastamet kadagiti Hentil. Awan ti dumduma ni Apo Diyos. No agbasol dagiti Hentil, saan amay pakat kadakwada ti linteg ni Moises? Gaputa saan anay ranta kadakwada na ito'y? No agbasol dagiti Hudyo, may pakat kadakwada ti linteg. Gaputa isuda ti nakairantaan. Ta saan amapalinteg ti tao iti imatang ti Diyos? Babaan iti panagdengeg na iti linteg. No di ket babaan iti panagtungpal na iti linteg. Awan ti linteg kadagiti saan a Hudyo. Ngem no gapo iti nakaisigudan da akababalin, aramiden da dagiti bilin ti linteg. Nupay di da ammo ti linteg. Agbalin alinteg dayta kadakwada. Babaan kadagiti aramid da, may parangarang anay surat dagiti bilin ti linteg iti puso da. Patalgedan met ti konsensyada apudno daytoy, tanumaminsan pabasulen ida ti panunod da. Ket no dadduma, ikalintegan na ida. Kas mayan nurot iti naimbaga damag nga ikas kasabak. Kastoy to ti maaramid iti daytang aldaw. Inton o kumen ti Diyos babaan ken Hesukristo, ti amin analimed a pampanunot dagiti tattao. Ket sika, kunam a Hudyo ka, agtaleg ka iti linteg, ket pagpasindayag mo ti Diyos. Ammom ti kayat ti Diyos nga ramidem, ket nasursurom iti linteg, apilyan ti nasayaat. Kapkap ni kam, amay dalan mo dagiti bulsek, ama silawam dagiti adday ti sipnget, amay surom dagiti nengneng, ken maadalam dagiti awan ammuna. Gaputa addakin ka ti linteg, ipagarup mon nga ammom ti amin, ket pudno aminen asawem. Kasano nga isurom dagiti sabali, no di mo pa'y may surot tabagim? Ikasabam ti saan a panagtakaw, ngem apay ngagtakaw ka. Ibagam a maiparit ti pan nakikamalala, ngem apay a makikamalala ka met. Kaguram dagiti di Diyosen, ngem apay atakawam met dagiti templo da. Pagpalangguad mo ti kaddaken katilinteg ti Diyos, ngem apay nga ibabain mo ti Diyos, gapo iti panang salungasing mo iti linteg na, kuna tinasantuan asurat. Gapo kada kayo a Hudyo, agsao dagiti Hentil iti dakes a may bosor iti Dios. Adda pateg, ti panangan nurot mo iti tulag, ti pan nakakugit nutong palem ti linteg. Ngem no salungasingem, naimimbagla kuman, adi ka nagpakugit. Nutong palen ti may sa ahintil ti bilin ti linteg. Idinto asaan anakugit daytoy, dinto kadi ibilang ti Diyos, kas may sameten anakugit. Ket da kayo a Hudyo, uray no adda kada kayo tinaisurat alinteg, ken nakugit kayo, no salungasingen nyo tilinteg, o kumenda kayto dagiti saan a Hudyo, tagtulnog day tilinteg, uray no dida nakugit. No nakugit ti maysa a Hudyo, san naakayatasawen nga isu ket napaypayso a Hudyo. Saan a Hudyo ti maysa a tao, gapulaeng ta nakugit. Ngem ti pudno a Hudyo, isu ti Hudyo iti uneg, kayat nasawen, nakugit ti puso na babaan iti Espiritu ti Diyos, asan ket a babaan iti naisurat alinteg. Ti pan na kay daydayaw ti kasta a tao, aggapu iti Diyos, saan akadagiti tattao. Roma Kapitulo 3. Ngarod,
Adda kadi pangatiwan dagiti Hudyo kadagiti saan a Hudyo? Adda kadi pateg ti pannakakugit? Adulakit di. Umuna, intalek ti Diyos ti sauna kadagiti Hudyo. Ngem no kas pangarigan saan a mapagtalkan ti sumagmamano kadakwada. Kayat na kadiasawen asaan metten a mapagtalkan ti Diyos? Saan? Napudnulat ta ti Diyos, uray na ulbod ti amin a tao. Kas kuna tinasantuan a surat. Masapol ang maipakita ang nalinteg ka no agsao ka. Masapol ang mga bakka iti anyaman a pangidarumandaken ka. Ngem no ti panagaramid tayo ti dakes, nalawag a maipakita ti nalinteg nga aramid ti Diyos. Anya, ti makuna tayo? San kadi analinteg ti Diyos no dusaan na tayo? Agsao a kita, kas kaugalyan ti tao. Saan? No saan analinteg ti Diyos? Kasano nga rod ti panangukum na iti lubong? Ngem no gapu iti kinaulbod ko, may pakita analawag ti kinapudno ti Diyos. Ket agsirbi a pakaidaydayawan na. Apay a maukumak pay laeng akas maysa a managbasol. Apay nga rod adi tayo kuna. Agaramid tayo iti dakes tapno tumaod timbag. Agpaysyo nga adda dagiti mangpadpadakes kanyak. Ket pagpabasulen dak asinaok kano daytoy. Rumbeng amadusa danto. Anya nga roden. Kayat nakadiasawen anasaysaya at tisasaaden mi ahudyo ngem dagiti saan ahudyo? Saan? Naipakita kon nga agpapada nga iturayan ti basol dagiti Hudyo, ken dagiti saan a Hudyo. Kas kuna tinasantuan a surat. Awan ti uray maysa a nalinteg a tao, awan ti uray maysa a makaawat, wenno mang birok iti Dios. Pinanawan da ti Dios, nagbalinda amin na dakes, awan ti uray maysa nga agaramid iti naimbag. Kaslatanem a silulukat tingiwat da, agkakadakes a kinaulbod ti baliksen dagiti dilada. Makapatay asao, kaslagita ti uleg ti yebkas dagiti bibigda. Napnoy ti napait alunod dagiti ngiwat da. Napardas da amang dangran ken mangpapatay. Iti sa dinnuman a papananda, pannaka dadael ken kinakasang ti ibatida. Didaam mo apulos ti dalan ti kapya. Didamit nasursuro ti agbuteng iti Dios. Ita, ammo tayo ati amin alinaon tilinteg, agpaayda, kadagiti agbibiyag iti babaen tilinteg. Adda tilinteg, tapno sumardeng amin apambar dagiti tattao, ket idatag natin tiro alupong tapno ukumen ti Diyos. Taawan ti tao ang mapalinteg iti imatang ti Diyos, babaen iti panangtungpal na itilinteg. Agsirbi tilinteg amang ipakaammo ang nakabasol ti tao. Ngem ita, naiparangarangan ti panang palinteg ti Diyos iti tao. Saan ang naibatay da ito'y itilinteg? Uray no pinanagnikan tilinteg ni Moises, ken dagiti profeta. Palintegen ti Diyos dagiti tattao, gaputa mamati da ken Hesukristo. Aramiden ti Diyos daytoy kadagiti amin a mamati kini Kristo. Taawan apulos ti pagdudumaanda. Nagbasol amin at tattao ket agkurang da iti kinadayag ti Diyos. Ngem gapo iti parabor asiaayat ngainted ti Diyos. Mapalinteg ti amin at tattao iti sangwanan na babaen kini Kristo Jesus amang wayawaya kadakwada. Indaton ti Diyos ni Kristo Jesus, tapno babaen iti papatay na. Iso ti pakapakawanan dagiti basol dagiti tattao, babaen iti pamatida kenkwana. Inaramid ti Diyos daytoy, tapno ipakita na ti kinalinteg na. Iti napalabas, naanos ket pinalabas na dagiti basol ti tao. Ngem iti agdama at tiyempo, di na palabasin ti basol ti tao, tapno ipakita na ti kinalinteg na.
Kastoy ti panangipakita ti Diyos a nalinteg ti aramid na. Ket palintigan na ti amin a mamati ken ni Jesus. Anya nga rod ti mabalin tayo a pagpasindayag? Awan. Agpasindayag ti tao saan agapo tagtulnog iti linteg, no diket gapo tamamati. Tay bilang tayo ang mapalinteg ti tao iti sangwanan ti Diyos, babaan iti pamati. Ket saan ababaan iti panangtungpal na iti linteg. Dagiti Hudyo laeng aya, ti akin Diyos iti Diyos. Saan aya nga isumot ti Diyos dagiti hintil? Wan, isumot ti Diyos da. May sa ti Diyos, ket palintigan nanto dagiti Hudyo, babaan iti pamati da. Palintigan nanto met dagiti hintil, babaan iti pamati da. Baybayan tayo kadin tilinteg, gapo iti daytoy a pamati. Saan? No di ket ipakita tayo ti pudno a kaipapanan tilinteg. Roma Kapitulo 4. Anya nga rod ti makuna tayo ken ni Abraham nga ama tayo? Anya ti padas na? No napalinteg ni Abraham iti sangwanan ti Diyos, gapo kadagiti inaramid na, adda kuma pagtangsit na. Ngem saan a makapagtangsit iti sangwanan ti Diyos? Kuna tinasantuan a surat. Namati ni Abraham iti Dios, ket gapo iti pamati na inawat ti Dios akas nalinteg. Ti agtrabaho matangdanan. Saan a maibilang asagot ti tangdan na, no diket tinegged na. Ti tao nga agtalek iti pamati na, asaan nga iti aramid na. Ngem mamati iti Diyos a mangibilang iti nakabasol nga awan basol na. Bigbigen ti Diyos ti pamati day tao tapno maibilang a nalinteg. Daytoy ti kayat asawan ni David, idi kinunana a nagasat ti tao nga awaten ti Diyos akas nalinteg iti sangwanan na. Saan agapo kadagiti aramid na? Nagasat dagiti pinakawan ti Dios ti kinadakes da, dagiti nabungan ti Dios ti basol da. Nagasat ti tao at ti basol na ket lipaten ti Apo. Agpailaeng kadi kadagiti nakugit daytoy a kinagasat a sarsaritaan ni David? Saan? Agpaimet kadagiti saan a nakugit. Ta inaramat tayo daytoy a paset tinasantuan a surat nga agkuna. Namati ni Abraham iti Diyos, ket gapo iti pamati na, inawat ti Diyos akas nalinteg. Kaano anapasamak daytoy? Sakbay kadi wenno kalpasan anakugit ni Abraham? Sakbay ti pannakakugit na, saan nga iti kalpasan na? Naud-udi ti pannakakugit na, ket ti pannakakugit na timang paneknek nga inawat ti Diyos akas nalinteg ni Abraham, gapo iti pamati na sakbay anakugit. Iti kasta, ni Abraham tina-espirituan nga ama dagiti amin amamati iti Diyos, ket awaten ti Diyos akas nalinteg da, uray pay no saan da anakugit. Isumot ti ama dagiti nakugit, saan lang agapo tanakugit da, no di ket gapo tagbibiyag da iti pamati, akas iti panagbiag ni ama tayo nga Abraham, sakbay anakugit. Ingkari ti Diyos kini Abraham ken kadagiti kapututan na, at agikwaendan to ti lubong. Inaramid na daytoy, saan agapo ta nagtulnog ni Abraham iti linteg, no di ket gapo ta namati, ket inawat ti Diyos akas nalinteg. Tano maited ti ingkari ti Diyos kadagiti agtulnog iti linteg. Awanen ti sirsirbi ti pamati ti tao, ket awan meten ti pagmamaayan ti kari ti Diyos. Tatilinteg patauden na ti pungtot ti Diyos. Ngem no awan linteg, awan met panagsalungasing. Naibatay nga rod ti kari iti pamati, tapno mapatalgedan ti kari akasagot ti Diyos kadagiti amin akapututan ni Abraham. Saan laeng nga agpaay daytoy akari kadagiti agtulnog iti linteg,
no di pay ket kadagiti mamati akas iti panamati ni Abraham. Tani Abraham tina-espirituan nga ama tayo amin, kas kuna tinasantuan a surat. Pinagbalin ka nga ama ti adu a nasyon. Iti kasta na imbag ti kari iti imatang ti Diyos a pinati ni Abraham. Ti Diyos a mamagungar kadagiti natay, ken mangparswa kadagiti bambanag nga awan, babaen iti panagsauna. Namati ni Abraham, ket nang namnama, uray iti awan pangnamnamaan na. Isut gapuna a nagbalin, nga ama ti adu a nasyon. Kas kuna tinasantuan a surat. Kas ti kaado dagiti bitwen ti kaadunto ti kapututam. Agsa nga gasuten idi titawan ni Abraham. Ngem saan akimmapoy ti pamati na uray idi ibilang na ti bagina akas lanatayen ken saan a mabalin nga aganak ni Sara. Saan a napukaw ti pamati na ket dinagdwadwa iti kari ti Dios. Ti pamati natin ang pabilag kinkwana, ket inday dayaw na ti Diyos. Kapkap ne kan naunay atong palen ti Diyos ti ingkarina. Gapu iti daytoy a pamati, na ibilang ni Abraham analinteg. Saan ana isurat dagiti balikas a naibilang analinteg? Nga agpaay laeng kini Abraham. Agpaay met kadatayo a maibilang tu akas nalinteg. Datayo a mamati iti Diyos a namagungar ken ni Jesus nga apo tayo. Nayawat ni Jesus amatay gapo kadagiti basol tayo, ket napagungar tapno mapalinteg tayo iti sangwanan ti Diyos. Roma Kapitulo 5. Itan tanapalinteg tayo babaen iti pamati, naikapya tayon iti Diyos gapo kini apo tayo a Hesukristo. Nayasidig tayo babaen iti pamati iti parabor ti Diyos, ket daytoy ita tilaklak amen tayo. Agrago tayo nga rod iti namnama, amairanod tayo iti dayag ti Diyos. Agragsak tayo met kadagiti rigrigat tayo, taammo tayo at irigat, patauden na ti panagibtor. Ti panagibtor, yegna ti yaanamong ti Diyos. Ti yaanamong na, patauden na tinamnama. Saan na tayo apaayon daytoy anamnama? Taimbukbok ti Diyos ti ayat na kadagiti puso tayo. Babaen iti Espiritu Santo asagot na kada tayo. Iti tiyempo a pinili ti Diyos, iti awan pay laeng ti kabailan tayo. Natay ni Kristo gapo kadagiti managdakdakes. Awan ti siya sino man asiaayat amatay, gapo iti nalinteg a tao. Nalabit nga da makaitured amatay, gapo iti naimbag a tao. Ngem impakita ti Diyos ti ayat na kada tayo. Iti managbasol tayo pay laeng, natay ni Kristo gapo kada tayo. Babaen iti darana. Napalinteg tayon iti sangwanan ti Diyos. Ad-adda pay nga rod a maisalakan tayto gapo kenkwana. Taidi, kabusor na tayo ti Diyos. Ngem ita, pinagbalin na tayo agagayim na babaen iti ipapatay ti anak na. Ita tagagayim na tayon ti Diyos. Ad-adda pay a maisalakan tayo gapo iti biag ni Kristo. Ngem saan la aday ta? Agrago tayo pay gapo iti inaramid ti Diyos babaen kini apo tayo a Hesukristo, ana magbalin kada tayo agagayem ti Diyos. Babaen iti maysa a tao, imay ti basol diti lubong, ket babaen iti basol, imay met ti papatay. Iti kasta nagsaknap ti papatay iti entero asang katawan, agsipod na nagbasol amin at tao. Addan ti basol diti lubong sakbay a naipaulog ti linteg. Ngem no awan linteg, awan ti maibilang a basol. Nupay kasta, manipod iti tiyempo ni Adan, agingga iti tiyempo ni Moises. Nagturay ni patay kadagiti amin at tao, uray pay no ti basol da saan akas iti basol ni Adan,
iti nagsalungasing iti bilin ti Dios. Ni Adan tiladawan ti tao nga umayto. Ngem aggidyat dagitoy adwa, tati di mabayadan asagot ti Dios. Saan akas iti basol ni Adan? Agpayso anatay ti adu at tao gapo iti basol ni Adan. Ngem nawadwadwad nga dayo ti parabor ti Dios. Kasta mo ti sagot na iti adu at tao, babaen iti parabor ti maysa at tao nga iso ni Hesukristo. May gidyat ti sagot ti Dios iti basol ti maysa at tao. Kalpasan ti pannakaaramid ti maysa a basol, naikeddeng ti sentensya. Nakabasol, ngem kalpasan ti pannakaaramid ti adu a basol. Umay ti di kaikarian a sagot, ket maikeddeng ti sentensya. Awan, ti basol na. Agpayso agapoy ti basol ti maysa a tao, nagturay ni patay. Ngem ad-addapay agapo iti inarabid ni Hesukristo. Agturay iti biag dagiti amin nga umawat, iti nawadwad a parabor ken sagot ti kinalinteg. Ngarod, kas iti pannakadusa ti sangkatauan gapo iti basol ti maysa a tao. Kasta met ti pannakapakawan ken pannakaited iti biag kadagiti amin a tao gapo iti nalinteg nga aramid. Kas iti panagbalin a managbasol ti sangkatauan gapo iti panagsukir ti maysa a tao, kas tantumet ti pannakapalinteg dagiti tattao iti imatang ti Dios gapo iti panagtulnog ti maysa a tao. Naited ti linteg tapno paadun na ti dakes nga aramid. Ngem no kasano ti adu ti basol, ad-addapay nga umadu ti parabor ti Dios. Ngarod, kas ti panagturay ti basol babaen ken ni patay. Kasta mo ti panagturay ti parabor ti Dios, babaen iti kinalinteg amang iturong kadatayo iti biag nga agnanayon. Babaen ken ni Hesukristo nga apo tayo. Roma Kapitulo 6. Anya nga rod ti kunatayo? Itultuloy tayo kaditi agbasol tapno umado ti parabor ti Dios? Saan ang mabalin? Natay tayon iti basol. Kasano ti panagtuloy tayo nga agbasol? Awan dua-dua nga amuyo nga iti nabunyagan tayo kini Kristo Jesus. Nairaman tayo met iti ipapatay na. Ngarod, iti nabunyagan tayo. Naikadwa tayo kini Kristo anay tanem. Ket nairanod tayo iti ipapatay na. Tapno kas iti pannakapagungar ni Kristo babaen iti nakaskas daaw apan nakabalin ti Ama. Sumurot tay tumet kuma iti baro a panagbiag. No nakipagmaymaysa tayo kenkwana iti ipapatay na. Makipagmaymaysa tay tumet kenkwana iti pannakapagungar. Ammo tayo at idaan a kinatao tayo na iraman kini Kristo a nailansa iti krus. Tapno madadael ti managbasol abagi. Iti kasta, saan tayo kuman apaadipen iti basol. Tanumatay ti maysa a tao, mawayawayaan iti pannakabalin ti basol. Gapo tanairaman tayo anatay ken ni Kristo, mamati tayo a makipagbiag tayo met kenkwana. Ammo tayo a napagungar ni Kristo ket saanen amatay. Awanen ti pannakabalin ti patay kenkwana. Ngarod, gapo tanatay ni Kristo, awan ti pannakabalin kenkwana ti basol. Ita, agbiagen a maipaay iti Dios. Kastamet nga ibilang yo anatay kayon iti basol, ngem sibibiyag kayo iti Dios, gapo ken ni Kristo Jesus. Masapol asaanen ngagturay ti basol kadagiti narukop a bagiyo tapno diyo pabusuyan dagiti dakes a tarigagayyo. Kastamet adiyo itulok ngagbasol ti uray anya apaset ti bagiyo a maaramat kadagiti dakes a panggep. Mayarig kayo kadagiti tattao anatay ngem napagungar. Ipaayo kitdi ti bagiyo iti Dios
ket itulok yu kinkwana ti intiro a bagiyo a maaramat kadagiti nalinteg a panggap. Saan arumbeng nga agturay ti basol kada kayo, tasan kayon nga agbibiyag iti sakop ti linteg, nudiket iti sakop ti parabor ti Diyos. Anya nga ruden, ituloy tayo latta kadi tagbasol. Tutal, awan tayo iti sakop ti linteg, nudiket adda tayo iti sakop ti parabor ti Diyos. Saan? Awan dua-dua nga amuyo, ano patagabo kayo, isukoyo ti bagiyo iti apuyo. Nutungpalin nyo ti basol, agtungpal kayto iti patay. Nutungpalin nyo ti Diyos, mapalinteg kayto iti sangwanan ti Diyos. Ngemyaman pay iti Diyos, tanayarig kay idi iti tagabo asimuko kadagiti dakes at tarigagay yung agbasol. Ngem itan, nagtulnog kayo ana impuswan kadagiti pudno apan nursuro nga inawat yo. Nawayawayaan kayo iti basol, ket tagabo na kayon ti kinalinteg. Agsauak iti kadawian apan agsao, tapno nalaka a maawatan yo. Intulok yo ti bagiyo idi at tinagabo ti kinarugit ken kinadakes, nga agpaay kadagiti dakes a panggap. Masapol nga agtulok kayo met ita apatagabo iti kinalinteg, nga agpaay iti pannakapasantuyo. Idi tagabo na kayo ti basol, saan ang masapol nga agtulnog kayo iti kinalinteg. Ngem anya ti nagunggunayo kadagiti nararamid yo a pagbabainan nyo ita, patay ti banagda. Ngem ita, nawayawayaan kayon iti basol, ket tagabo na kayon ti Diyos. Nagunod yu ti biyag anan-anay anaidaton kenkwana, ket biyag ngagnanayon ti banag na. Tapatay ti supapak ti basol, ngem biyag ngagnanayon ti isagot ti Diyos, gapo iti pannakikaykaysa tayo ken ni Kristo Jesus nga apo tayo. Roma Kapitulo 7. Awan dua-dua a maawatan nyo ti ibagak kakabsat ko. Agsipod ta amuyo amin ti maipapan iti linteg. Iturayan ti linteg ti tao, bayat ti panagbiag na laeng. Tinaasawaan a babae, ti alaen tayo a pangarigan. Ikaddeng ti linteg, amay singgalot iti asawa na, bayat ti panagbiag ti lalaki. Ngem apaman amatay ti asawa na, mawayawayaanen iti linteg anang isinggalot kenkwana. Ngarud, no makikabbalay ti babae iti sabali a lalaki, idinto as ibibiyag pay lang ti asawa na, makikamalala iti imatang ti linteg. Ngem no matay ti asawa na, siwayawaya iti imatang ti linteg, ket saan nga agbasol iti pannakikamalala no makiasawa manen. Kastamet kada kayo, kakabsat ko. Natay kayon iti imatang tilinteg, tapaset na kayo ti bagi ni Kristo. Agpaay kayo itan kenkwana anapagungar tapno nabunga tayo ngagserbi iti Diyos. Ta idi agbibiyag tayo amayan nurot iti lasag, nagturay kadagiti bagbagi tayo dagiti tarigagay anang iturong kada tayo ngagbasol, a pinarasok ti linteg, ket nagsirbi tayo nga agpaay iti patay. Ngem ita, nawayawayaan tayon iti linteg, agsipod tanatay tayo, no may papan iti linteg, anang balod idi katatayo. San tayon nga agsirbi iti daan awagas ti naisurat alinteg, no diket iti baro awagas ti Espiritu. Anya nga rod ti kunatayo? Kunatayo ka di adakes tilinteg? Saan? Ngem tilinteg tinangipakaammo kanyak no anya ti basol. Yak kumanaamuan no anya ti panagagom no di kinuna tilinteg. Di mo aguman ti kukwa ti sabali a tao. Ngem iti daytoy abilin.
Nasarakan ti basol ti gundaway na amang pataod kanyak iti amin akita ti kinaagom. Tanu awan ti linteg, natay ti basol. Agbibiyagak met idi iti laksid ti linteg. Ngem idi may tibilin, nagbiag ti basol, ket natayak. Tibilin amang ted kuma iti biag, inyeg nakit di kanyak ti patay. Tababaan itibilin, nasarakan ti basol ti gundaway na amang lilaw, ken mang patay kanya. Ngarod, nasantuan ti linteg. Nasantuan, nalinteg, ken naimbag met tibilin. Ngem kayat na kadiasawen at tinaimbag, inyeg na ti papatay ko? Saan? Aramid ti basol daytoy. Inaramat na tinaimbag apang patay kanyak, tapno maipakita no anya ti basol. Iti kasta, babaan iti bilin, maipakita ti kinadakes ti basol. Ammo tayo ana espirituan ti linteg. Ngem may saak laeng a tao, ket nailako ak akas tagabo ti basol. Diyak maawatan ti aramidek. Tadyak aramiden dagiti kayat ko nga aramiden. Aramidek kitdi dagiti kagurak. No aramidek dagiti jak kayat nga aramiden, may pakita abigbigek anaimbag ti linteg. Saan nga rod asyak ti agaramid iti daytoy, no diket ti basol nga adda kanyak. Ammok asaan nga agnaed kanyak ti kabailan nga agaramid iti naimbag. Kayat ko asawen, ti kababalin ko akas tao. Nupay kayat ko ti agaramid iti naimbag, jaklat ta maaramid. Jak maaramid dagiti naimbag akayat ko nga aramiden. Ngem aramid ket ti dakas, ajak kayat nga aramiden. No aramid ti jak kayat nga aramiden, kayat na asawen, asaanen asyak ti akin aramid. No diket ti basol nga adda kanya. Mabigbig ko nga rod daytoy apaglintigan. No kayat ko ti agaramid iti naimbag, may turungak met nga agaramid iti dakes. Pagayayatan ti kaunggan a kinataok ti linteg ti Dios. Ngem sa bali alinteg ti makitak nga adda iti bagik. May sa alinteg amang busor iti linteg, nga anamungan tinakem ko. Pagbalinin nakabalod daytoy alinteg ti basol nga adda iti bagi. Anyan a kinadaksang gasat ko? Sa sino ti mangispal kanyak iti daytoy bagi apakaigapuan ti papatay ko? Yaman pay iti Diyos. Tadda ni Apo tayo a Jesu-Kristo a mangisalakan kanya. Daytoy nga rod ti kasasaad ko. Tinakem ko laeng ti mabalin ko apagsirbi iti linteg ti Diyos. Ngem ti bagi agsirbi iti linteg ti basol. Roma Kapitulo 8. Ngarod, saan a masintensyaan a madusa dagiti agbibiag kini Kristo Jesus. Tatilinteg ti Espiritu amang ted kadatayo iti biag, iti kadatayo kini Kristo Jesus. Winayawayaan nak iti linteg ti basol ken ti patay. Inaramid ti Dios ti saan a kabailan nga ramiden ti linteg, gapo iti kinarasi ti tao. Inukom na ti basol ti kinatao. Imbaon na ti mismo nga anak na nga addaan iti naintawan a kasasaad, tapno pukawen na ti basol. Inaramid ti Dios daytoy, tapno matungpal kadatayo ti intuyang ti linteg. Kada tayo ngagbibiyag amayan nurot iti Espiritu, asaan nga iti naintawan a kasasaad. Dagiti agbibiyag kasmayan nurot iti lasag, paiturayan ti panunot da iti kayat ti lasag. Dagiti agbibiyag kasmayan nurot iti Espiritu, paiturayan ti panunot da iti kayat ti Espiritu. No paiturayan tayo iti tarigagay ti lasag, agtungpal tayo iti patay. No paiturayan tayo iti Espiritu,
agtungpal tayo iti biag kental na. Iti kasta, no paiturayan ti tao iti kababalin ti kinatao, agbalin a kabusor ti Diyos, ta saan na atong palen ti linteg ti Diyos. Kinapudno na, saan na amatungpal daytoy alinteg. Dagiti agtungpal iti tarigagay ti lasag, saan da amaparagsak ti Diyos. Ngem saan kayo nga agbibiyag kas mayan nurot iti lasag. Agbibiyag kayo kitdi kas mayan nurot iti Espiritu, nupudno nga agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Diyos. No awan king ka ti Espiritu ni Kristo, saan na ka at tao ni Kristo? Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, uray no natayen ti bagiyo gapu iti basol, si bibiyag ti Espirituyo, agsipod da nagbalin kayo analinteg iti imatang ti Diyos. No agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Diyos anamagungar kini Jesus, ited tumet daytoy anamagungar kini Kristo ti biag kadagiti agrupsa a bagiyo, babaen iti kaadda ti Espiritu na kada kayo. Ngarod, kakabsat, adda pagrebengan tayo ngagbiag, ngem saan akas iti panangidalan ti lasag. Tano agbiag kayo kas pagayatan ti lasag, matay kayto. Ngem no iwaksiyo dagiti dakes nga aramidyo, babaen iti tulong ti Espiritu, agbiag kayto. Anak ti Diyos, dagiti idalan ti Espiritu ti Diyos. Tasan na kayo apagbalinan at agabo ti Espiritu nga inted ti Diyos kada kayo. Saan na kayo met apagbutngen? Pagbalinin na kayo kitdi nga anak ti Diyos, ket babaen iti pan nakabalin ti Espiritu. Umawag tayo iti Diyos ako na tayo. Ama, o Amak. Makitanggay ti Espiritu ti Diyos, kadagiti Espiritu tayo, amang ipakaammo nga anak na tayo ti Diyos. Agsipod ta anak na tayo, tagikwaan tayo dagiti duldulin na abindisyon nga agpaay kadagiti tattao na. Makipagtagikwa tayo tumet kini Kristo kadagiti indulin ti Diyos nga agpaay kinkwana. Tano mairanod tayo iti panagsagaba ni Kristo, mairanod tayo tumet iti dayag na. Awan duwadwak at isagsagabaen tayo iti daytoy agdama abiyag, ket saan a maipada iti dayag, a may parangarang to kada tayo. Sigagagar ti nga parswaan nga gururay iti Diyos, amang iparangarang kadagiti anak na. Tana ikedeng nga agbalin nga awan sirsirbi ti nga parswaan, saan agapo iti bukod na apagayatan, no di ket kasta tinagayatan ti Diyos apagbanagan na. Nupay kasta, adda daytoy anamnama. Addan to aldaw, amawayawayaan metlaeng ti amin aparswa, iti nakatagabwanda a panagropsa. Ket may ranod danto, iti nagloryaan apan nakawayawaya, dagiti anak ti Diyos. Taammo tayo nga agpapanita, kas iti agpasikal, agas asog iti rigat tintiro asa nga parswaan. Ngem san lang ati sa nga parswaan. Uray da tayo nga addaan iti Espiritu, kas umuna asagot ti Diyos. Agasog tayo met iti kaunggan tayo, bayat ti pananguray tay iti panamagbalin kada tayo ti Diyos nga anak na, ken ti panangwayawayana kada tayo. Tana isalakan tayo babaen iti namnama. Ngem no makita tayo, tinamnamaen tayo, saanen apudno anamnama. Tiya siya sino kadi timang namnama iti makita na? Ngem no namnamaen tayo, ti ditay pay makita, urayen tayo asi aanos. Kastamet nga iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Taditay ammo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kada tayo iti Diyos,
kadagiti asog adi kabailan ngay balikas. Makita ti Diyos tinagunag ti puso ti tao, ket ammuna ti pampanunutan ti Espiritu. Agsipud tay dawdawatan ti Espiritu dagiti tattao ti Diyos, kas pagayatan ti Diyos. Ammu tayo akadagiti amin abanag, agtartrabaho ti Diyos para iti pagimbagan, akadwana dagiti agayat kenkwana. Isuda nga inayaban na, kas mayan nurot iti panggap na. Dagiti pinili idin ti Diyos. Tinudingan namet idang agbalin akas iti anak na. Tapno agbalin ti anak nga inauna, kadagiti adu nga agkakabsat. Iti kasta, inayaban ti Diyos dagiti pinili na. Saan na lang nga inayaban nida? No di ket pinagbalin na pay ida analinteg. Saan na la a pinagbalin ida analinteg? No di ket imbingayan na pay ida iti gloryana. Kas maibatay kadagitoy, mabalin ako na tayo ano kadwa tayo ti Diyos. Awan ti makabael a bumusor kada tayo. Di na impaidam ti mismo nga anak na, no di ket indaton na nga agpaay kada tayo amin. No impaay na ti anak na kada tayo, dinto kadi si sasagana amang tedmet kada tayo iti isu amin. Siya sinon to ti mangidarom kadagiti pinili ti Diyos? Ti mismo a Diyos, ibilang na ida nga awan basol da. Siya sino nga rod ti makabalin amang sentensya kadakwada. Ni Kristo Jesus kadi nga day ti makannawan ti Diyos? Saan? Tasan laan natay no diket isupay ti mangibabaet kada tayo. Siya sino nga rod ti makabalin amang isina kada tayo iti ayat ni Kristo? Ti riribok, ti rigat, ti pannakay dadanas, ti bisin, ti kinapanglaw, ti peggad wenno ti patay? Kas kuna tinasantuan a surat. Gapuken ka kanayon nga agpeggad kami amatay, may bilang kami akas karnero amaparti. Iti baet dagitoy, awan dua-dua anan-anay ngagbaligi tayo, babaan kenkwana, anagayat kada tayo. Awan dua-dua nga awan ti makaisina kada tayo iti ayat na. Ti patay man wenno ti biag. Dagiti angheles man wenno dagiti sabali anailangitan ngagturay wenno pannakabalin. Ti agdamaman wenno ti masakbayan. Ti kangatuan alawang man wenno ti kaunggan ti daga. Awan apulos ti sanga parswaan ti makaisina kada tayo iti ayat ti Diyos. Ako kwa tayo gapo ken ni Kristo Jesus nga apo tayo. Roma Kapitulo 9. Pudno ti sasawek ket diak agulbod takukwanak ni Kristo. Paneknekan met ti konsensyak nga iturayan ti Espiritu Santo adyak agulolbod. No ibagak anapalalo ti ladingit ko. Saan amaep-ep ti saem ti pusok, gapo kadagiti kailyak. Isuda akabagyan ken kadaraak. No mabalin la kuma, oray siyaklangen ti ilunod ti Diyos, ken maisina ken ni Kristo gapo kadakwada. Israelita da ket pinagbalin ti Diyos ida nga anak na. Enranod na ida iti gloryana. Nakitulag kadakwada ket inted na ti linteg na. Adda kadakwada ti pudno a panagdaydayaw. Inawat da dagiti karina. Kapututan ida dagiti amma ket kadaraan da ni Kristo no maipapan iti lasag. Madaydayaw kuma iti agnanayon ti Diyos amang ituray iti amin. Amen. Diyak kunaen nga awan nagbanagan ti kari ti Diyos. Agsipod ta saan nga amin nga Israelita ket pinili ti Diyos. Saan met nga amin nga anak ni Abraham ket anak ti Diyos. Kinuna ti Diyos kini Abraham. Dagiti anak ni Isaac ti maibilang akapututam. Kayat na asawen, asaan nga amin nga anak ni Abraham ket maibilang da nga anak ti Diyos.
Dagiti laeng nga ipasngay kas mayan nurot iti kari ti Diyos, ti maibilang anapudpudno nga anak na. Takastoy ting kari ti Diyos. Agsubliak to iti naituding at tiyempo ket aganak to ni Sara iti lalaki. Saan laaday ta? May siya ti ama dagiti dua a lalaki nga anak ni Rebeka. Iso ni Isaac, akapuunan tayo. Ngem no may pakita at ipan nakapili ti may sa kadakwada, ket mayan nurot iti panggep ti Diyos. Kinuna ti Diyos kini Rebeka, sakbay anay pasngay, dagiti anak na. Agserbinto ti nauna iti naudi. Kinuna na daytoy, sakbay nga da inaramid da anaimbag wenno dakes. Nalawag nga rod at ipanagpili ti Diyos na ibatay iti bukod na anakam. Saan nga danyaman nga inaramid da? Kas kuna tinasantuan asurat. Inayat ko ni Jacob, ngem ginurak ni Esau. Anya nga rod ti makuna tayo? Mangidumduma kaditi Diyos? Saan? Ta kinunana ken Moises. Kasyak ti kayat ko akasyan, makipagriknaak iti kayat ko a pakipagriknaan. Nga rod, ti panangpili ti Diyos iti maysa a tao, saan a maibatay iti pagayatan wenno aramid ti tao? No di iti kaasi ti Diyos. Takuna tinasantuan na surat iti Faraon nga ari ti Ehipto. Pinagbalin ka nga ari, tapno sikat ti mangipakita iti pannakabalin ko ken mangipakaamoy tinagan ko iti entero a lubong. Nukas ta nga rod, kaasyan ti Diyos ti kayat na a kaasyan, ket patangkenen na ti ulo ti kayat na a patangkenen. Nalabit ako nanto kanyak ti maysa kada kayo. Nukas tamot laeng, apay nga rod apabasulen ti Diyos ti tao? Siya sino aya ti makalapad iti pakayatan ti Diyos? Ngem siya sino ka kadi tao asumungbat iti Dios? Saan ako na tinadamili iti nang damili kan kuana? Apay ngay naramid nak akastoy? Kinaagpaysuna, adda kalintigan ti agdamdamili amang usar iti taga iti kayat na apangusaran. Adda kalintigan na amang aramid iti isumot lang a nagamay adaga iti dua adamili. Ti maysa agpaay iti na isang sangayan nga okasyon, ket ti sabali iti gagangay apan nakaaramat. Kastamet ti naramid ti Diyos. Kayat na nga ipakita ti pungtot na, ken ipakaammo ti pan nakabalin na. Ngem nabayag nginananusan na dagiti nakaiturungan ti pungtot na. Isuda adandanin madadael. Kayat napay ngay parangarang ti awan umasping a kinadayag na. Imbingay na ti kinadayag na kadatayo a kaasyan na. Datayo ngayon sagana na nga umawat iti daytoy. Tadatayo ti inayaban na, saan lang adagiti Hudyo, no di payket dagiti Hintil. Kastoy ti kuna ti Diyos iti libro ni Oseas. Dagiti saan ko idi at tao, awagak to ida at taok. Tinasyon na saan ko idi nga inayat, awagak to nga iayatek. Ket iti mismo a lugar ang nakaibagaan kadakwada, saan ada kayo da iti tattaok, maawagan danto sadyay nga anak ti si bibiyag a Diyos. Ipukkaw ni Isayas may papan iti Israel. Uray pay no kasla kaado ti darat ti baybay ti kaado dagiti Israelita, basit tulaeng ti may salakan kadakwada. Apagbiit to alipasen ti apo ti panangukom na iti sangalubungan. Kas kuna idi ni Isayas. No ti apo aman nakabalin amin dinatay inteddaan iti anak, nagbalin tayo kuma akas iti syudad ti Sodoma, ket linakam tayo kuma ti linakam ti syudad ti Gomora. Anya nga rod ti kuna tayo adagiti Hintil. No pay di daing kagumaan ti agbalin analintag iti sangwanan ti Diyos. Napalintag damat babaen iti pamati. Ngem idinto a binirbirok dagiti Israelita ti lintag, amang palintag kadakwada iti sangwanan ti Diyos. Saan da a nasarakan? Apay adida nasarakan? Kaputa saan da a binirok
babaen iti pamati, no di ket babaen kadagiti aramid da. Naitibkul da iti bato apaka itibkulan, asaritaen tinasantuan asurat. Kitaan nyo, nang ikabilak ijesyon, iti bato apaka itibkulan dagiti tattao, may sa bato apakat naganda, ngem dinto maibabain ti siya sinuman amamati ken kuana. Roma Kapitulo 10. Kakabsat ko, tarigagaya kiti amin apusok, amay salakan kuma dagiti kadaraak. Nasged ti panangidawdawat ko kadakwada iti Diyos. Mabalin ko apaneknekan anapasnek daunay ngagserbi iti Diyos. Ngem saan anainsiriban ti kinapasnek da. Di daam mo no kasano ti panang palinteg ti Diyos kadagiti tattao. Pinadas da agun oden ti bukod da apan nakapalinteg. Ket iti kasta, linaksid da ti wagas ti Diyos apanang palinteg kadagiti tattao. Tani Kristo ti pagpatinggaan ti linteg. Tapno ti amin amamati, agbalin analinteg iti sangwanan ti Diyos. Awan ti saan amay salakan. Kastoy tinsurat ni Moises may papan iti pan nakapalinteg ti tao iti sangwanan ti Diyos. Babaen ti panagtungpal na iti linteg. Ti siya sinuman nga agtungpal iti bilin ti linteg, agbiag to iti linteg. Ngem kastoy ti masao may papan iti pan nakapalinteg, babaen iti pamati. Di mo kuna, siya sinon to ti umulis sa dilangit, kayat nasa wen ti mapan mangyulog ken ni Kristo. Di mo met saludsoden iti bagim, siya sinon to ti umulog iti lubong nga adday ti baba. Kayat nasa wen ti mapan mangyuli ken ni Kristo nga aggapu karagiti natay. Masao ti kastoy. Sideg ken ka ti sao ti Dios, iti bibig mo ken iti pusom. Kayat na asawen, ti mensahe ti pamati nga ikaskasabami. Tano babaen iti panagsao, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo. Ket patyem iti pusom, a pinagungar ti Diyos, may salakan to. Tababaen iti puso, mamati tayo, ket mapalinteg tayo iti Diyos. Babaen iti bibig, agipaduyak-yak tayo, ket may salakan tayo, kunati na santuan asurat. Dinto may babain ti siya sinuman amamati ken kuana. May raman amin at tao iti daytoy. Agsipud tawan ti pakaigidyatan dagiti Hudyo kadagiti Hintil. Ti Diyos metlaeng ti Apo ti isu amin. Ket bendisyonan na asibubuslon ti amin nga umawag ken kuana. Kas kunati na santuan asurat. May salakan ti siya sinuman nga agpatulong iti Apo. Ngem kasano nga agpatulong da, no di da mamati ken kuana? Kasano amamati da, no di da mangeg ti mensahe? Kasano amangeg da, no di maipakaammo ti mensahe? Kasano a maiwaragawag ti mensahe, no saan a maibaon dagiti mga saba? Kas kunati na santuan kasurat. Nagsayat ket din ti ay dagiti mangyeg iti naimbag adamag. Ngem saan nga amin at tao ket inawat dati na imbag adamag, takino na ni Isayas. Apo, siya sinno tinamati itiin kasabami? Ngarod, umay ti pamati, babaen iti panagdengeg iti mensahe. Ket umay ti mensahe, babaen iti pan nakaikasaba ni Kristo. Ngem saludsudek man, pudno kadi adi dadangeg ti mensahe, kinapudno na, nangegda takas kuna tinasantuan asurat. Nagsaknap ti timekda iti entero alubong, dimmanon ti sauda iti pungto ti daga. Saludsudek man pay, san kadi anaawatan dagiti Israelita, ni Moises metlang ti umuna asumungbat. Pagimunen kayto kado iti tattao asaan apudno a nasyon. Pagpungtuten kayto iti nasyon amaag dagiti tattao na. Naturtured pay ni Isayas iti kunana. Nasarakandak dagiti saan amang sapsapul kanyak,
nagparangak kadagiti saan amang birbirok kanyak. Ngem no may papan iti Israel, kunana. Agmalmalem nga ingay ko ti imak a mangawis nga agsubli kadagiti managlabsing ken nasukir at tao. Roma Kapitulo 11. Saludsudek nga rod, linaksid ka diti Diyos dagiti tattao na? Saan? Siyak a mismo, Israelita ak. Nagtaudak iti kapututan ni Abraham. Kamkamengak iti tribo ni Benjamin. Saan alinaksid ti Diyos dagiti tattao a pinili na manipod iti damo. Ammuyo ti paset ti nasantuan a surat, a nakailanadan ti panagdawat ni Elias iti Diyos a maibusor iti Israel. Apo, Kinunana, pinatay da dagiti propetam, ket rinakrakda dagiti altar mo. Siyak laengen tinabati, ket kayat dakpay apapatayen. anya tinsungbat ti Diyos kenkwana, kinunana. Nangibatiak iti 7,000 at taok, adi nagrukbab ken ni Baal adi Diyosen. Kastamot ita, at danatda a pinili ti Diyos babaen iti parabor na. Naibatay ti panagpili na iti parabor na. Saan nga iti inaramid da? Tano na ibatay ti panagpili ti Diyos iti inaramid dagiti tattao. Saanen a maibilang apudno a parabor. Anya nga rod? Saan a nasarakan dagiti Israelita ti sapsapulenda? Ti basit a grupo a pinili ti Diyos ti nakasarakak. Saan ngayong kaskaso ti dadduma ti ayab ti Diyos? Kas kuna ti nasantuan a surat. Pinatangken ti Diyos ti puso ken isip da, agpapan ita saan da a makakita wenno makangeg. Ket kuna ni David, Matiliw ken masilwan da kuma kadagiti fiestaan da, matnag da kuma, madusa da kuma, makullapan kuma dagiti matada tapno di da makakita, ket pagkubwen kuma ti Diyos ida iti agnanayon. saludsudek nga rod. Idi na itibkol dagiti Hudyo, sanda ka din abimmangon, natnagda ka di iti pakadadaelan da? Saan? Gaputa nagbasol da, imma iti pan nakaisalakan kadagiti hintel, tapno apalan ida dagiti Hudyo. Inyeg ti basol dagiti Hudyo, tinawadwad a bendisyon dito'y lubong. Ket ti kinakurang ti pamati da, inyeg na tinawadwad a bendisyon kadagiti hintel. Dinto aya at adupay ti bendisyon, inton maibilang amin a Hudyo at tao ti Diyos? Makisauak ita kada kayo a hintel. Yan tangay ta apostolak kadagiti hintel, pagpanakkel ko ti trabaho, bareng no umapal dagiti kadaraak. Ket iti kasta, addan to may salakan kadakwada. Idi na ilaksid da, nagbalin ti sang katawan agayem ti Diyos. Anyan to nga rod inton awaten ida ti Diyos. Mayarig to iti panagungar kadagiti natay. No maidaton iti Diyos ti muna apaset ti tinapay, may daton met ti entero a tinapay. No dagiti ramot ti kayo ti maidaton iti Diyos, may daton met dagiti sanga. Nasipak ti sumagmamano a sanga tinatartaripato nga olibo, ket naisulbong iti daytoy akayo ti sanga ti balang nga olibo. Sika ahintil, mayarig ka iti dayta balang nga olibo, ket may ranod ka ita iti natibker ken nabunga abiyag dagiti Hudyo. Di mo nga rod laisen dagiti nasipak a sanga. Apay ngagtangsit ka, may sakalaeng asanga. Laglagipem asaan asika timang taraon iti ramot, no diket sika ti taraunan na. Ngem kunamto, wen, ngem nasipak dagiti sanga, tapno adda pakaisulbungak. Pudno daytoy, nasipak da agsipod dadida na mati, ngem agtalinaed ka iti lugar mo, agsipod da mamati ka. Ngem di mo pagtangsit daytoy, agbuteng ka kumakit di.
No saan a kinailalaan ti Diyos dagiti Hudyo a mayarig kadagiti sigud asa nga, kailalaan na kantukit din? Makita tayo nga rod ti kinamanang nga asi ken kinainget ti Diyos. Nainget kadagiti natnag, ngem naasikin ka no laket kan kanayon ngagtalinaed ka iti kinamanang nga asina. Tano saan? Uray sika, masipak kan tumet. Ngem no mamati dagiti Hudyo, may sublidan to iti sigud ayanda, agsipod ta kabailan ti Diyos nga isublida. Mayarig kayo ahintil iti nasipak asa nga ti balang nga olibo. Ket nupay maikontra iti nakaparswaan, may sulbong iti nataraken akayo ti olibo. Mayarig dagiti Hudyo iti daytoy natartaripato akayo. Nalaklakan to nga rod ti panangisubli ti Diyos kadagitoy asa nga iti kayo a nakasipakan da. Adda palimed kakabsat ko, akayat ko amaamuan nyo tapno diyo ipagarop a masirib kayo. Daytoy ti palimed, agpatinggan to ti panagsukir dagiti Israelita. Ngem santol agpatingga inton makumplito ti bilang dagiti hintel a mamati iti Diyos. Kalpasan na maisalakan to ti amin nga Israel, kas kuna tinasantuan a surat. Aggapunto ti mangisalakan ni Jason, pukawen nanto ti amin a kinadakes iti kapututan ni Jacob. Daytoy to ti pakitulagak kadakwada, inton pakawanek dagiti basbasol da. Agsipod ta saan nga awaten dagiti Hudyo tinaimpagadamag, kabusor ida ti Diyos, gapo kada kayo ahintil. Ngem gapo iti pagayatan ti Diyos, ipatpateg na metlayda, gapo iti karina kadagiti kapuunanda. Ta saan abaliwan ti Diyos ti panunot na, may papan iti pilyan ken bendisyonan na. No may papan kada kayo ahintil, nagsukir kayo iti Diyos. Ngem ita, inawat yon ti asi ti Diyos agsipod ta nagsukir dagiti Hudyo. Iti kasta, iti agdama agsukir dagiti Hudyo, tapno awaten damet ti kaasi akas iti inawat yo. Tapi nagbalin ti Diyos dagiti amin at tao abalod ti kinasukir, tapno maipaay na ti kaasi kadakwada amin. Anyan a kinabaknang ti Diyos, anyan a nagunig ti sirib kanamuna. Siya sinno ti makailawlawag kadagiti pangiddeng na, siya sinno ti makasurot kadagiti dalan na. Kas kuna tinasantuan na surat, siya sinno ti makaamoy ti panunot ti Apo, siya sinno ti makabalin amang balakad kenkwana, siya sinno ti adda na ipay na kenkwana, tapno masapul a masupapakan. Tayso tinamarswa kadagiti amin, agbiag da amin babayan kenkwana ketag serbida kenkwana, madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. Amen. Roma Kapitulo 12. Kakabsat ko, dawatek nga rod kada kayo, agapo iti naindaklan nga asi ti Diyos kada tayo. Ipaayo kumatibagiyo akas daton asibibiyag. Nasantuan ken makayayo kenkwana. Daytoy ti pudno a panagdaydayaw arumbeng nga ipaayo. Saan nyo atultuladen dagiti ugali iti daytoy alubong, ngem palubusan nyo abaliwan na kayo ti Diyos, ket pabaruwen nyo anan-anay ti panunot nyo. Ket maamuan yun to ti pagayatan ti Diyos, no anya tinaimbag, makayayo kenkwana, ken awan pagkurangan na. Gapo iti parabor ti Diyos kanyak, ibagak daytoy kada kayo amin. Diyo ipapan ti bagiyo anangat ngato ngem ti rumbeng. Natanang kumakit di ti panagpampanunot yo, ket usigen ti tunggal maysa ti bagina, kas mayan nurot iti rukod ti pamati nga inted ti Diyos kenkwana. Ado ti paset ti bagi tayo, ket agduduma ti usarda. Kastamet ano pay adu tayo, may maysa tayo abagi ken ni Kristo. Napagkakamang tayo akas itinaduma-duma apaset ti bagi.
Masapul nga rod nga aramaten tayo dagiti na duma-duma asagot kas iti parabor nga inted ti Diyos kada tayo. No panang ipakaam mo iti mensahe ti Diyos ti sagot tayo, masapul nga ramiden tayo kas mayan nurot iti pamati nga adda kada tayo. No panagserbi, agserbi tayo. No panangisuro, mangisuro tayo. No pamaregta, paregtaan tayo ti pada tayo a tao. Ti adda ibingay na, mangted asibubuslon. Ti mangipangulo, agtrabaho asigagagat. Ti mangaasi asiraragsak. Agayat kayo asipupunno. Guraan nyo ti dakes, ket salimut-mutan nyo tinaimbag. Nabara kuma ti panagiinnayat yo, kas agkakabsat ken ni Kristo. Ket naregget kayo amang ipakita iti panagraem yo iti maysa ken maysa. Ipasnek yo ti agtrabaho, ket di kay agsadsadot. Ipapuso yo ti agserbi iti Apo. Agbiag kayo asiraragsak gapo iti namnamayo. Ibturan nyo dagiti rigat yo, ket kanayon ngagkararag kayo. Ibingayan nyo dagiti napanglaw akakabsat yo iti pamati, ket padagosin nyo dagiti sangsangaili. Dawaten nyo iti Diyos a bendisyonan na dagiti mangidadanes kada kayo. Wen, dawaten nyo ti pan nakabindisyon da asan ket at ti pan nakailunod da. Makipagragsak kayo kadagiti agragsak. Makipagsangit kayo kadagiti agsangit. Di kay mangidumduma, di kay agpalangguad. Makigayim kayo kitdi kadagiti nanumo at tao. Diyo ipagarop ama masirib kayo. Diyo supapakan iti dakes ti siya sino man nga agaramid iti dakes kada kayo. Ikagumaan nyo nga aramiden tinaimbag iti imatang ti amin at tao. Aramiden nyo amin akabaulan nyo amakilangen asikakapya iti tunggal maysa. Ni kaano man di kay agibales gagayim ko. Bayan nyo ati Diyos ti agibales, tana ilanad iti nasantuan asurat. Siyakto ti agibales, siyakto ti mangsupapak, kuna ti Apo. Ngemkas ko na tinasantuan asurat, No mabisin ti kabusor mo, pakanem. No mawaw, painumem. No aramidem ti kasta, maalanan to ti agbayin. di ka paabak iti dakes, parmagam di ti dakes, babaen iti naimbag nga aramid. Roma, Kapitulo 13. Rebeng ti amin at tao ti agtulnog, kadagiti agtuturay iti gobyerno. Gaputa awan ti turay asaan nga agtaod iti Diyos. Ti Diyos tinangisaad kadagiti agtuturay. Ngarod, ti siya sino man asumukir kadagiti agtuturay. Sukiren namat tintuyang ti Diyos, katyitnag na ti dusa iti mismo abagina. Saan adagiti agaramid iti naimbag ti agbuteng kadagiti agturay, no diket dagiti agaramid iti dakes. Tapno awan panggapwam nga agbuteng iti agturay, aramidem ti naimbag ket idaydayaw na kanto. Ta isu ti adipen ti Diyos nga agserbi iti pagsayatam. Ngem no agaramid ka iti dakes, agbuteng kakenkwana, ta saan asinsinan ti pannakabalin na amang tusa. Isu ti adipen ti Diyos amang ipatay iti pannusa ti Diyos kadagiti agaramid iti dakes. Gapo iti daytoy, masapol ngagtulnog kayo kadagiti agtuturay. Saan la atap no malisyan nyo ti pannusa ti Diyos, ngem gapupay iti nadalos a konsensya. Daytoy pay ti gapuna ngagbayad kayo iti buwis, ta iti panang tungpal kadagiti agtuturay iti pagrebenganda, agtartrabaho da para iti Diyos. Bayadan nyo nga rod ti utang yo kadakwada. Itedyo ti bisyo. Raumen ken padayawan nyo ida amin. Awan kumati utang yo, malaksid ti panagiinnayat yo. Ti agayat iti pada na atao, natungpalnan
tilintag. Dagiti bilin, Di ka makikamalala, di ka mamapatay, di ka agtakaw, di ka agagom. amin dagitoy kenda dumapay. Madagop da iti daytoy may maysa a bilin. Ayatem ti pada matao akas iti bagim. Di agayat iti pada na a tao, ni kaano man di naaramiden ti dakes kenkwana. Ngarod, ti panagayat iti pada a tao, isu ti panagtungpal iti entero alintag. Masapol nga aramiden yu daytoy, tamuyo a panaweden tapno agriing kayo. Tas asidegen ti pannakaisalakan tayo, ngem ididamo tayo ti mamati. Lumabasen ti rabii, ket bumigaten. Iwaksi tayo dagiti aramid ti sipnget, ket ikaus tayo dagiti igam ti lawag. Agbiag tayo anatakneng, kas tattao nga adda iti lawag. Awan ti nalabes a panagragragsak ken panagbarbartek. Awan ti kinaderrep ken naalas nga aramid, ket awan ti apapa ken imimon. Ikawes yu kiti ni Apo Hesukristo akas armasyo, ket isardeng yon apagustuhan ti dakes atarigagay dagiti bagbagiyo. Roma Kapitulo 14. Awaten nyo ti tao a nakapoy ti pamati na. Ngem diyo kasupsupyat maipapan iti kapanunutan na. Adda mamati a mabalin na akanen ti uray anya. Ngem tinakapoy ti pamati na, natnateng laeng ti makan na. Timangan iti uray anya, san na kuma alaisen ti san amangan akas kenkwana. Timet mangan kadagiti natnateng laeng, san na kuma nga ukumen ti mangan iti uray anya. Gapo ta inawat ti Diyos daytoy a tao. Siya sino kakadi amangukom iti adipen ti sabali, ti apo na metlaeng ti mangikeddeng kenkwana no agbaligi wenno saan. Ket agbaligin to gapo iti apo. Kuna ti maysa a tao nga adda aldaw a napatpateg ngem dagiti dadduma nga aldaw. Kuna met ti sabali nga agpapadada amin. Awan kuma ti panagduadua ti tunggal maysa iti kapanunutan na maipapan iti daytoy abanag. Ti siya sino man amang ngilin iti maysang aldaw, ngilinen na akas pamadayaw iti apo. Ti siya sino man amangan iti uray anya, kanen na akas pamadayaw iti apo, tagyaman daytoy a tao iti Diyos gapo iti taraon. Ti siya sino man adimangan kadagiti dadduma a taraon, aramiden na daytoy akas pamadayaw iti apo, ket agyaman iti Diyos. Awan kada tayo ti agbiag a maipaay iti bagi na laeng. Awan met kada tayo ti matay a maipaay iti bagi na laeng. No agbiag tayo a maipaay iti apo. Ket no matay tayo a maipaay iti apo. Ngarud, agbiag tay man wenno matay tayo, kukwa na tayo ti apo. Natay ken nagungar ni Kristo tapno isu ti apo dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Sika, apay nga rod nga ukumem ti kapsat mo? Ket sikamet, apay nga umsiyem ti kapsat mo? Agtakder tayo amin iti sangwanan ti Diyos, tapno ukumen na tayo. Takuna tinasantuan a surat. Kas sibibiyagak kuna ti apo, agparintumeng to ti amin at tao iti sangwanak, ket ipaduyak-yak danto asyak ti Dios. Ngarod, dumatag to ti tunggal maysa kada tayo iti sangwanan ti Dios. Ngarod, san tayon nga giinnukom? Ikeddeng nyo kitdi adi kay agaramid iti anyaman a pakaitibkulan, wenno pakaigapuan ti kabsatyo nga agbasol. Iti pan nakikaysak ken ni Apo Jesus, patyek nga awan ti taraon a narugit iti imatang tilinteg. Ngem no patyen ti maysa a tao nga dataraon a narugit, agbalin a narugit kenkwana. No madangran ti kabsat mo gapo iti kanem,
san ka ngagbibiyag iti ayat. Gapu iti kanen, di mo dadaelen ti tao ang nakaigapuan ti pannakatay ni Kristo. Agannad ka tapno san adakes ti pakasarsaritaan ti ibilang mo anaimbag. Tati pagarian ti Diyos, saan a maipapan iti pannangan, ken panaginom no diket maipapan iti kinalinteg. Kapia ken rag-o nga ited ti Espiritu Santo. Ket no kastoy ti panagsirbi ti maysa a tao ken Kristo, paragsaken na ti Diyos, ket magunod na ti panagraem ti padana at tao. Ngarud, masapol nga aramiden tayo dagiti makaited iti kapya ken makatulong amang papigsa iti maysa ken maysa. Di mo dadaelen ti inaramid ti Diyos gapo iti taraon. Mabalin akanen ti amin a taraon, ngem dakes akanen ti uray anya a pakaigapuan ti panagbasol ti maysa a tao. Nasaya at kumanusan kan nga agsida iti karne, wenno aginom iti arak, wenno agaramid iti anyaman a pakaigapuan ti panagbasol ti kapsat mo. Salimet metam ngarod ti patyem, may papan iti daytoy iti biyang mulaeng ken iti Diyos. Nagasat ti tao adi mariribok ti konsensyana a mangaramid kadagiti banag nga muna a nasayaat. No agdua-dua iti kanen na, sana medla kanen dusaen ti Diyos, ta saan a maipatay ti aramid na iti pamati. Tapasol ti uray anya asaan a maipatay iti pamati. Roma Kapitulo 15. Datayo a napigsa ti pamati na, rebbeng tayo atulungan dagiti nakapoy a mga wit kadagiti pakadagsenanda. Sanla at ibukod tayo a pagragsakan ti pampanunutan tayo. Paragsaken tayo kitdi ti pada tayo at tao, tapno mapapigsa iti pamati. Tani Kristo saan at ibukod na abagi ti pinampanunot na, no diket kas kuna tinasantuan a surat. Pinadpadakes da ka dagiti tattao, ngem iti kinapudno na, siyak tinagtinnagan dagiti pamadpadakes da. Taamin nga day tinasantuan a surat, naisurat da tapno isuro da tayo amang namnama, babaen iti anos ken pammaragta, nga ited tinasantuan a surat. Sapay kuma tatulungan na kayo ti Diyos, apaggapuan ti anos ken pammaragta. Tapno agtutunos kayo amang surot iti ulidan nga impakita ni Kristo Jesus. Iti kasta, agmaymaysa ti timekyo amang idaydayaw iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Hesu Kristo. Ngarod, kas iti panangawat ni Kristo kada kayo, awaten nyo ti maysa ken maysa tapno may daydayaw ti Diyos. Ta ibagak kada kayo ang nagbalin ni Kristo nga adipen dagiti Hudyo, tapno paniknikan na anapudno ti Diyos, ket tungpalen na dagiti karina kadagiti amma. Iti kasta agdaydayaw met dagiti hintel iti Diyos, gapo iti asina, kas kuna tinasantuan a surat. Ngarod, idaydayaw kanto kadagiti hentil, ikantakto dagiti pagdaydayaw itinagan mo. Kuna na pay, makipagrag-o kayo, da kaya hentil, kadagiti tattao a pinili ti Diyos. kuna namanen, Idaydayaw yu ti Apo, da kay amin na hentil, ipigsayo ti panagdaydayaw yu ti Apo, da kay amin at tattao. kuna pay ni Isayas. At danto may ngagtaod iti kapututan ni Hese, mapadakkel to amang ituray kadagiti hentil, ket isunto ti pangnamnamaan da. Sapay kuma tati Diyos apaggapuan tinamnama, punwen na kayo iti amin arag-o, kental na iti pamati yu kinkwana, tapno dumakkel a dumakkel tinamnama yo, iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Iti biyang ko kakabsat ko, awan duaduak anapnuan kayo iti kinaimbag, at daan kayo iti amin nga ammo, ket makapagsisinuro kayo.
Nupay kasta, naturedak nga agsurat ita maipapan iti sumagmamano a bambanag ngayon palagipkon kada kayo. 1. Naturedak gapu iti gundaway ngayon ted ti Diyos kanyak. Kas adipen ni Kristo Jesus ngagtrabaho kadagiti hintel. Agsirbiak akas padi amang ikas kasaba kadakwada tinaimbag adamag ngaggapo iti Diyos. Tapno agbalindag iti hintel adaton amakayayo iti Diyos. Ken naidaton kenkwana babaen iti Espiritu Santo. Ngarod, iti pan nakikaysak ken ni Kristo Jesus. Mabalin ko ngay tangsit ti aramid ko ama ipaay iti Diyos. Agturudak ket sawek lang tinaramid ni Kristo. Ta inaramat nak amang idalan kadagiti hintel, tapno agtulnog da iti Diyos. Babaen iti sao ken iti aramid. Babaen iti pan nakabalin dagiti pagilasinan ken milagro. Ken babaen iti pan nakabalin ti Espiritu. Isut gapuna nga iti panagbibiyahik manipod Jerusalem aging ga ijay Ilirico. Inaramid ko amin a kabaelak amang ikasaba iti naimbag adamag may papan ken ni Kristo. Panggep ko nga ikasaba ti naimbag adamag kadagiti lugar asaan pay a nakangeg iti may papan ken ni Kristo. Tapno sa anak amang bangon iti rabaw ti pundasyon nga insaad ti sabali. Kas kuna tinasantuan asurat. Makakitan to dagiti saan pay ang nakadamag may papan ken kuana, ket makaawat to dagiti saan pay ang nakangeg. Daytoy ti gapuna anamin adon analaplapdanak nga umay kada kayo. Ngem ita tanalpas kon ti trabaho kadagitoy a lugar. Kenyan tangay tanabayagen apanggep kayo abisitaan. Namnamaek amatungpal kon daytoy atarigagay. Kayat ko ti tumagas dita akumita kada kayo inton agpa-Espanyaak. Ket agpatulong akto kada kayo amapan sadyay, kalpasan ti basit at timpo apan nakiiniliw ko kada kayo. Nupay kasta, innak ita ijay Jerusalem amang ted iti tulong kadagiti tattao ti Diyos sadyay. Ta si aayat dagiti iglesia ijay Macedonia ken Grecia, anang ted iti sagot apang tulong kadagiti napanglaw at tattao ti Diyos ijay Jerusalem. Isuda met lang ti akinnakem at tumulong. Kinapudno na, rebbeng dati tumulong kadagiti napanglaw ijay Jerusalem. Tano nakiranod dagiti hintel, kadagiti na espirituan a bendisyon dagiti Hudyo. Rebbeng met ngarod dagiti hintel apagsirbi kadagiti Hudyo, dagiti material a bendisyon da. Inton malpas ko da iti annong ko, ket mayawat kunton ti amin anaor-or a kwarta nga agpaay kadakwada. Agrubwatak ton nga agpa-Espanya, ket dumagasak to dita. Amok ngayon ton umayak to anapno iti bendisyon ni Kristo. Dawatek kada kayo kakabsat, gapo kiniapo tayo Hesu Kristo, ken gapo iti ayat nga ited ti Espiritu, abuyugan dak iti nasged, apanang ikararagyo kanyak iti Diyos. Dawaten nyo a mailisiak kadagiti saan a mamati ijay Judea. Dawaten nyo met nga awaten dagiti tattao ti Diyos ijay Jerusalem ti panagsirbik sadyay. Iti kasta, no ipalubos ti Apo, umayak to anapnuan iti rag-o, ket amok amaragsakan, ken mabang-aran akto iti isasarungkar ko kada kayo. Sapay kuma taadda kada kayo amin ti Diyos amang ted iti talna. Amen. Roma Kapitulo 16. Irekomendar ko kada kayo ni kabsat tayo a Phoebe, ngagsirsirbi iti iglesia ijay Cenchrea. Awaten nyo tinagan ti Apo, kas rumbeng aramiden dagiti tattao ti Diyos. Tulungan nyo iti anyaman a kasapulan na, taado at tao ti tinultulungan na, ket may saak kadakwada. Pakumustaak da Priscilla, ken Aquila a kakadwak a nagsirsirbi kini Kristo Jesus. Nagpeggad di biagda gapo kanyak. Sanla asyak ti agyaman kadakwada, no di pay ket ti amin nga iglesia dagiti hintel.
Pakumusta ak met iglesia nga aggigimong iti balayda. Pakumusta ak ni ipinito apat agayam. Isu ti muna anamati kini Kristo iti probinsya ti Asia. Pakumusta ak ni Maria ang nagrigrigat ang nagtrabaho para kada kayo. Pakumusta ak da Andronico ken Hunya akadara ak ken kakaduak ang ibalod. Am mo unay ida dagiti apostoles. Imun unadang siyak ang nagbalin a Kristiyano. Pakumusta akmet ni Ampliato apat agayam iti pan nakikadkadwa iti Apo. Kastamet ni Urbano akatrabahuan mi iti panagserbi ken Kristo ken ni Istakis apat agayam. Pakumusta ak ni Apiles ana paneknekanen ti kinapudno na kini Kristo. Kastamet ti familia ni Aristobulo. Pakumusta ak ni Herodion apadak a Hudyo ken dagiti kakabsat a Kristiyano iti familia ni Narciso. Pakumusta ak da Trifena ken Trifosa nga agsirsirbi iti Apo. Kastamet ti patgek agayem ni Persida nga ado tinagapuanan na maipaay iti Apo. Pakumusta ak ni Rofo analatak nga agsirsirbi iti Apo. Agraman ni Inana anang ibilang kanyak akas may sang anak na. Pakumusta ak da Asincrito, Flegonte, Hermes, Patrobas, Hermas, ken dagiti amin akakabsat akakadwada. Pakumusta ak pay da Filologo ken Julia, ni Nerio, ken ti kabsat na babae ni Olimpas, ken amin at tao ti Diyos akakadwada. Agkikinnablaaw kayo iti nainkabsatan nga agek. Pakumustaan da kayo dagiti amin nga iglesia ni Kristo. Kakabsat ko, dawatek nga agannad kayo kadagiti tattao ama magsisina ken mangyaw-awan kada kayo iti pamati ken dagiti agsaw iti maibusor iti panursuro nga inawat yo. Adaywan nyo ida. Dagiti agaramid kadagitoy saan da ngagsirsirbi kini Kristo nga apo tayo, no diket iti bukod da apaggarteman. Alilawon da dagiti nasingpet at tao, babaan kadagiti napipintas abalikas, ken makaiayo a panagsao. Agdindinamag ti kinapudnuyo iti ebanghelyo, ket daytoy ti gapuna amaragsakanak kada kayo. Kayat ko amasirib kayo a mga mo no anya tinaimbag, ngem awan kumati ammuyo maipapan iti dakes. Iti mabiit, ti Diyos apagtaudan ti talna, parmeken nanto ni Satanas. Adda kumakada kayo ti parabor ni apo tayo a Jesus. Pakumustaan na kayo ni Timoteo a katrabahwa. Agpakumustamet da Lucio, Jason ken Sosipatro a padak a Hudyo. Siak ni Tercio anang isurat iti daytoy. Idanon kumet kada kayo, tinakristanwan a pakumusta. Pakumustaan na kayo ni Gayo amang sangsangaili kanya, ken akimbalay iti paggigibungan dagiti mamati. Pakumustaan na kayo met ni Erasto at tisurero ti syudad, ken ni kabsat tayo a kwarto. Madaydayaw ti Diyos. Mabalin na kayo a pagtalinaeden a natibker iti pamatiyo. Kas mayan nurot iti naimbagadamag nga ikas kasabak may papan ken ni Hesu Kristo. Ken kas mayan nurot iti naiparangarang apalimod ti kinapudno, anay lemeng manipod idi punganay. Ngem ita, nailatak dayta a kinapudno. Babaen kadagiti sinuratan dagiti profeta, ken kas mayan nurot iti bilin ti agnanayon a Diyos. Naipakamuday to'y kadagiti amin a nasyon, tapno mamati ken agtulnog amin at tao. Madaydayaw kuma iti agnanayon, babaan ken Hesu Kristo ti may sa a Diyos. Isu akakaisuna a masirib iti amin. Amen.